Le maire de Toronto, qui a reconnu avoir consommé du crack et de l'alcool, refuse de quitter son poste. Le conseil municipal lui demande pourtant de se mettre en retrait le temps de régler ses problèmes. J'ai fait des erreurs, dit-il, mais jamais au sein du conseil municipal, seulement dans ma vie personnelle. Je m'excuse sincèrement, je comprends l'embarras que j'ai suscité à tous les conseillers municipaux et à chaque citoyen de la ville. Ivre, violent, parfois raciste ou accompagné de prostituées, les accusations pleuvent. Avez-vous acheté des drogues illicites au cours des deux dernières années ? Oui. Thank you. Quand les habitants de Toronto ont appris que Rob Ford fumait de la cocaïne, ils ont manifesté devant la mairie. Mais les frasques du scandale maire lui rapportent aussi une certaine notoriété. Pour preuve, ces figurines à l'effigie de Rob Ford se sont vendues hier comme des petits pains.